fil kitabil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa inna sa'ata atiyatul la raiba fiha wa anna Allaha yab'atsu man fil qubur. Al-Hajj ayat 7. Dan sesungguhnya hari kiamat itu pastilah datang, tak ada keraguan padanya, dan bahwasannya Allah membangkitkan semua orang yang di dalam kubur. Upami ku urang dilenyepan dina danget ieu dina situasi ayeuna, utamina urang anu yuswa tos ngalangkungan 40-50 tahun nyawa asa karaos pisan bentena teh 70 langkung karaos pisan bentena teh situasi ayeuna sareng urang kapungkur ke budak ayeuna ninggal alam da baheula mah hujan oge da asa henteu masalah pami aya hujan teh nya karaos ku urang teh bunga malah hujanannya aya hujan teh hujanan urang keur budak teras dipengker lebak sanaos hujan ageung ge da henteu keueung henteu melang kitu nya baheula mah saya acara nandean cai kan nya mohon ayeuna mah panginten rajanten emut pribados teh emut asa-asa alam dunya teh buah-buah kitunya tos sakedap deui umurna kitu asanya alam dunya na jalmi na sanes kantena asana teh tos kumaha kitu salajengna dina firman Allah oge tsumma ba'atsnakum min ba'di mautikum. Setelah itu kami bangkitkan kamu sesudah kamu mati. Hilal ainu niup tarompet ieu teh saha malaikat naon hilal? Hilal ka mana nya? Hilal. Malaikat naon? Nah, hilal teuing nya. Minggu kapungkur teh nuku aki abi teh. Niup disebat sangkakala teh. Tiupan pertama semua makhluk itu mati ya, semua makhluk dimatikan. Yang terakhir itu malaikat malaikat Israfil. Nah ayeuna anu bade diaoskeun bangkitnya para makhluk dari kubur itu setelah semua makhluk mati, kemudian trompet dibunyikan lagi untuk bangkitnya para makhluk dari dalam kubur. Disebutkan dalam riwayat bahwasannya apabila para makhluk dibangkitkan dari kubur, maka mereka sama berdiri tegak pada tempatnya. Mereka pada tempat dibangunkannya itu sampai 40 tahun dalam keadaan tidak makan, tidak minum, tidak dapat duduk, dan tidak dapat berbicara. Terus kasawang kurangnya 40 tahun ngadeg bae. Teu tengah leueut, teu tuang, teu tiasa nyarios, teu tiasa calik. Kacipta sangsarana. Sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Wahai Rasulullah, bagaimana cara mengetahui orang-orang mukmin kelak di hari kiamat?" Ini para sahabat bertanya karena ini semua orang itu dibangkitkan semua dalam keadaan berdiri tegak selama 40 tahun. Ini ada sahabat yang bertanya, apakah ada bedanya antara umat muslimin dengan yang lainnya? Rasulullah bersabda, umatku mukanya putih-putih karena bekas air wudhu. Nah jadi nanti itu ada bedanya antara umat Nabi Muhammad yang setia kepada Nabi Muhammad dan selalu menjalankan
ajaran-ajarannya, perintah-perintah Allah, diantaranya selalu menjalankan sholat. Jadi umat mukmin itu mukanya putih-putih karena bekas air wudhu. Disebutkan dalam riwayat, apabila datang hari kiamat, maka Allah membangkitkan para makhluk dari kuburnya. Kemudian datanglah malaikat ke kuburnya orang mukmin. Bagaimana malaikat mendatangi orang mukmin? Dia sambil membersihkan debu pada mereka. Jadi malaikat itu membersihkan debu-debu yang menempel di orang mukmin. Nah, kecuali pada tempat-tempat sujud mereka, orang mukmin itu tidak dihilangkan. Mengapa? Nah, malaikat bertanya, bukankah debu itu debunya kubur mereka? Kemudian Allah menjawab, iya, akan tetapi itu adalah debu pengimanannya mereka. Oleh karenanya, tinggalkan debu yang ada padanya sampai mereka melintasi sirat dan memasuki surga. Sehingga setiap orang yang melihat para mukminin itu mengetahui bahwa mereka adalah pelayan-pelayanku dan hamba-hambaku, kata Allah. Diriwayatkan dari sahabat Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, katanya bahwa Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila datang hari kiamat dan orang-orang yang berada dalam kubur telah dibangkitkan, maka Allah memberikan wahyu kepada malaikat Ridwan. Kata Allah, wahai Ridwan, sesungguhnya aku telah mengeluarkan orang-orang yang ahli berpuasa dari dalam kuburnya dalam keadaan letih dan dahaga. Maka ambilkanlah dan berikanlah kepada mereka segala makanan yang digoreng dan buah-buahan dari surga. Maka malaikat Ridwan menyeru, wahai sekalian kawan-kawan, dan wahai sekalian anak-anak yang belum balik. Lalu mereka sama datang sambil membawa baki-baki dari nur. Mereka berkumpul mengelilingi malaikat Ridwan. Di sana sudah tersedia makanan-makanan yang berkalori, buah-buahan yang sangat banyak, minuman-minuman yang lezat, yang melebihi banyaknya tetesan hujan, melebihi banyaknya bintang-bintang di langit, dan melebihi daun-daun pada pohon. Hidangan-hidangan ini disediakan untuk orang-orang yang rajin berpuasa sunnah sekarang. Jika malaikat Ridwan berjumpa mereka, yaitu orang-orang tadi yang senang berpuasa sunnah, maka ia memberikan makanan itu kepada mereka sambil mengucapkan kalimat atau firman Allah Subhanahu wa ta'ala, kulu washrobu hani ambima aslaftum fil ayyamil khaliyah. Diucapkan kepada mereka, makan dan minumlah dengan sedap, disebabkan amal yang telah kamu kerjakan pada hari-hari yang telah lalu. Quran ayat Al-Haqqah ayat 24. Aisyah radhiyallahu anha berkata bahwasannya Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam bersabda, wahai Aisyah, sesungguhnya di surga ada satu gedung
yang dibuat dari permata, mutiara, jamrud, emas, dan perak. Kemudian Aisyah berkata, "Wahai Rasulullah, buat siapa gedung itu?" Rasulullah menjawab, "Gedung itu diperuntukkan orang-orang yang berpuasa hari Arafah." Kemudian Nabi bersabda lagi, "Wahai Aisyah, sesungguhnya hari-hari yang sangat dicintai Allah Ta'ala adalah hari Jumat dan hari Arafah, sebab di dalamnya mengandung rahmat. Sedangkan iblis sangat membenci hari Jumat dan hari Arafah." Wahai Aisyah, siapa menjadi orang yang ahli berpuasa di hari Arafah, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan membukakan baginya 30 pintu dari kebaikan, dan Allah menutup 30 pintu kejahatan. Jika ia makan dan minum, maka Allah mengampuni kepadanya dari setiap keringat yang ada pada tubuhnya, di mana keringat itu mendoakan, "Allahummarhamhu ila tulil fajri." Ya Allah, sayangilah ia sampai terbit fajar. Dalam hadis yang lain, bahwasannya orang-orang yang berpuasa akan keluar dari kuburnya. Mereka memaklumi bau-bau mulutnya karena puasanya. Mereka disambut dengan hidangan-hidangan dan kendi-kendi. Kemudian dikatakan kepada mereka, "Makanlah kalian, sebab kamu telah lapar sewaktu para manusia sama kenyang. Dan minumlah kalian, sebab kamu telah merasakan dahaga sewaktu para manusia merasakan kesegaran, dan istirahatlah kalian." Nah, ini betapa bahagianya bagi mereka yang rajin berpuasa sunnah sekarang. Nanti di sana akan menemukan kenikmatan-kenikmatan yang luar biasa. Nah, lalu setelah mereka itu dipersilahkan makan dan minum, lalu mereka sama makan, minum, dan istirahat. Sementara manusia-manusia yang lain pada saat itu sedang dihisab. Dan disebutkan juga dalam hadis bahwasannya ada 10 orang yang tidak akan menjadi busuk. Siapa mereka itu? 10 orang itu. Yang pertama, para nabi. Yang kedua, para alim ulama. Yang ketiga, para syuhada. Kelima, para penghafal Al-Quran. Keenam, imam atau pemimpin yang adil. Ketujuh, muadzin. Bahagia sekali, ini laki-laki yang biasa adzan ya. 8, wanita yang mati karena melahirkan. 9, orang yang dibunuh dianiaya. 10, orang yang mati di siang atau malamnya hari Jumat. Disebutkan pula dalam hadis bahwa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam qala, yusyarun nasu yaumal qiyamati salasatu asnaf, sinfun musyatun wa sinfun rukbanun
wasin pun ala wujuhihim. Artinya berita dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasannya Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam bersabda, para manusia akan dikumpulkan kelak pada hari kiamat dalam 3 macam keadaan. Yang pertama yaitu mereka yang berjalan kaki. Kedua, mereka yang berkendaraan. Ketiga, mereka yang berjalan menggunakan mukanya. Jadi nukatilu manutup bapana teh Bu, kepala. Nah, hadis riwayat Tirmidzi. Kemudian Siti Aisyah radhiyallahu anha berkata, hal itu apakah para lelaki dan wanita bercampur pada saat dibangkitkan nanti dari dalam kubur? Rasulullah menjawab, iya, memang demikian. Kemudian Aisyah berkata lagi, alangkah jeleknya, sebab sudah barang tentu sama satu lain akan pada melihatnya. Kemudian Nabi Shallallahu alaihi wasallam meletakkan tangannya pada paha Aisyah sambil berkata, wahai putri ibu Abi Kuhafa, pada hari itu manusia pada melihat, hanya saja pandangan mereka itu ke arah langit. Mereka berdiri sampai 40 tahun, tidak makan, tidak minum. Setiap orang dari manusia-manusia itu sama berkeringat. Kenapa berkeringat? Karena mereka malunya kepada Allah Ta'ala. Jadi jangankan saling melihat satu sama lain, mereka itu memikirkan dirinya sendiri karena saking malunya kepada Allah. Mereka itu tidak memperdulikan di sekelilingnya, walaupun mereka itu bisa melihat. Sebagian mereka ada yang keringatnya sampai kedua telapak kakinya, ada yang sampai kedua betisnya, ada yang sampai perutnya, ada juga yang sampai dadanya, bahkan ada yang sampai mukanya. Malahan sebagian mereka ada yang keringatnya sampai menutupi tubuhnya, sehingga mereka itu tenggelam dalam keringatnya sendiri. Aisyah berkata, wahai Rasulullah, apakah seorang yang dihalau itu dapat minum di hari kiamat kelak? Jawab Rasulullah, itulah yang dapat minum itu para nabi dan ahli-ahlinya, serta orang-orang yang berpuasa bulan Rajab, Sya'ban dan Ramadan berturut-turut. Adapun semua manusia pada hari itu sama lapar dan letih, kecuali mereka yang tadi itu. Mereka merasa kenyang, tidak lapar dan tidak dahaga. Mereka tadi yang berpuasa. Diterangkan pula bahwa saat itulah Allah Subhanahu wa ta'ala mengumpulkan para malaikat ke bumi yang antik, yaitu padang mahsyar, yaitu yang disebut bumi Sahirat, seperti dalam firman Allah Subhanahu wa ta'ala, fa innama yazazratu wahidatun fa idahum bisakhirah. Sesungguhnya pengembalian itu hanyalah dengan satu kali tiupan saja, maka dengan serta-merta hidup kembali di permukaan bumi.
Quran surat An-Nazi'at ayat 13-14. Disebutkan pula bahwa lamanya para makhluk di arena hari kiamat sampai 120 barisan. Nah, bayangnya orang dibariskan di padang mahsyar ada 120 barisan. Setiap satu barisan dapat ditempuh dengan perjalanan selama 40 tahun. Di barisan kahiji, kedua 40 tahun. Di kedua, katilu 40 tahun. Sedangkan luasnya satu barisan dapat ditempuh dengan perjalanan selama 20 tahun. Makanya 20 tahun akhirat, sanes 20 tahun dunia. Diriwayatkan bahwa orang-orang mukmin sebagian dari mereka ada 3 barisan, dan yang terakhir adalah orang kafir. Tapi yang diriwayatkan dari Rasulullah SAW itu umat Nabi Muhammad itu ada 120 barisan. Nah, bagaimana sifat-sifat orang mukmin pada saat itu? Mereka mukanya putih-putih dan bercahaya. Sedangkan keadaan orang kafir, mukanya menjadi hitam kelam. Mereka digandengkan beserta para setan. Nah, itu lalakon urang rupina jaga di padang mahsyar teh pas kabayang mana bisa seperti itu. Manawi eta nu tiasa kasanggakeun wallahu a'lam. Salajengna kanggo langkung jelasna bilih aya keterangan ieu anu kirang leres. Mangga ka Haji Udin kanggo langkung jelasna nuhun dijelaskeun anu sajelas-jelasna. Wallahu a'lam. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Kina keterangan-keterangan tadi dirugikan amal di akhirat akan dibalas Allah Subhanahu wa taala. Contohkan amal saum di antara saum yang pisan yang pahala nasi hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seperti dijelas di ayat Quran. Dari tadi oke ayat dijelaskan akibat tina kekufuran sareng pengaruhna kana penampilan ke perawakan wajah mukmin sareng kafir di beda ke akhirat. Beda di akhirat. Istilahnya di Al-Quran yauma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Dina poe akhirat bakal aya wajah-wajah anu barodas sana cerah ceria, wa taswaddu wujuh oge aya wajah-wajah anu warnana haridang. Nauzubillah min dzalik. Sareng digambarkan oge di padang mahsyar bakal dibariskeun sareng ngadeg sekian puluh ribu tahun. Hari 40 tahun tadi disebutkan 40 tahun itu kali 1000 tahun kurang di dunia ya. Jadi istilahnya di Al-Quran ka'alfi sanatin mimma ta'udun, tangan tahun dinten di akhirat ka'alfi sanatin sepertos 1000 tahun di nasa dintena anu kurang ayeuna di etang. Jadi sadinten di akhirat sami sareng 1000 tahun di alam dunia. Kami 40 tahun berarti 40.000 tahun, 40.000 tahun ngadeg teh.
tapi entah khawatir karena rajin ibadah salat itu ribuan tahun ngadeg teh istilahna dina riwayat oge teu capek 2 rakaat salat karaosna teh. Jadi anu ribuan tahun ngadeg itu teu karos capek, Teu karos kesel. teu karos kesel. Itu berlaku untuk semua umat. Teu kunaon margina lebat di akal sebab kacapek sal kesel tadi teh terus dikeureunya dicandak ayeuna aku orang di dunia gitu. Dicandakna salat teh. Jadi ya minangka orang sebetulnya teh ngadeg dina salat itu ngirangan kecapek nongke sebetulnya. Itu margina bagi gitu maka ibadah nu ayeuna aya hubungan sareng akhirat sebetulnya. Jadi kacapean nongke ngadeg di akhirat teh dicandak ayeuna dikeureunya kacapek itu dina salat. Maka dina hadis nu tadi ribuan tahun ngadeg oge moal karaos sacapek 2 rakaat salat istilahnya gitu. Kudu rajin salat. Jadi ulang harus capek nanti sholatnya. Matak iya ngadeg dina salat wajib teh hukumna wajib. Hukumna wajib jadi rukun teh dikudukeun, dikedahkeun. Sebab eta teh minangka ngareuyeung jadi nyicil capek yang nanti itu diambil sekarang gitu. Ya, masuk di akal. Terus oge fikih diresmikeun jadi nu wajib gitu ya, rukun gitu ya. Sampai dina hadis oge disebat kangge ngirangan capek nongke teh supados dicandak ayeuna sampai di kieu di hadis teh salat mah paling bagus afdalus shalah di antarana nyaeta tulul kunut istilahna. Nu lami ngadegna istilahna gitu. Kudu panjang suratna. Tah itu tina naon tina panjang bacaana. Tina panjang bacaana. Gitu. Jadi lami ngadeg salatnya margina panjang bacaana. Biasana Nabi nu panjang bacaan teh dina salat sunnah. Dina salat wajib eta teh istilahna seseorang ngangge surat-surat pendek ya. Surat-surat pendek. Sebab aya makmum anu rupa-rupa ieu na kaayanana. Mungkin aya nu udur, mungkin aya nu tos tetiat, mungkin aya oge anu gaduh kapariogian sandan salat. Maka Nabi dina salat jamaah itu diperhatoskan keayaan jamaah teh. Itu nu panjang rata-rata surat Nabi teh dina salat sunnah. Pernah sahabat penasaran, aya 3 sahabat penasaran ngiring salat bunyi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telepat Ibnu Mas'ud ya aya anu langsung nyaur teh dikirana ku abdi ge bahasana teh Nabi saberes ngaos Al-Baqarah dikirana bade ruku cenah gitu ya beres Al-Baqarah teh aya itu diteraskeun ka surat Ali Imran cenah henteu ruku teh terus diantosan sugantos surat Ali Imran teh sugan teh ruku ngali ka surat An-Nisa pati ngali itu sarokaat teh sarokaat kan gitu. Sampai ka dituna sahabat aya anu ngiring deui sareng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gitu. Itu bayangan Nabi salat teh gitu. Bayangan salat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sang dihafal eta oge. Dihafal. Belas Nabi oge biasana teh anu sajabi nu panjang surat Al-Qur'an teh biasana sarengan nangis biasa. Eta oge Nabi nu nangis teh dina salat sunnah. Dina salat sunnah Nabi nangis teh. Jadi kami turut ka Nabi ya gitu itu na kaayana gitu. Kunaon teh dina salat fardu gitu ya. Ya mungkin kangge contoh umandang teh bisik pami sareng jamaah salat fardu bisik di jian-jian gitu jadi buat nangis nate kan seueur pami sarengan teh gampang nangis tapi keur sorangan manteu gitu kan banyak gitu seueur itu di Mekah nangis tapi uih ka bumi mah seuri bae gitu ya kan banyak gitu maksana di seueur teh di ibadah-ibadah jangan mete nangis tapi dina kehidupan sosial ningali anu menderita mah tara nangis eta lebay jalmi eta jadi mending kene nangis ninggal penderitaan
tibatan nangis sorangan dina ibadah. Dina ibadah mah tambah kepentingan sorangan itu mah. Tapi di penderitaan misalnya ngali anu sangsara anu itu kan nangisna teh margina ngiring teraos kana sanesna. Gitu ya. Jadi bagus kene nangis nuju ningali penderitaan musibah tibatan nangis nuju ibadah gitu. Nangis rasa peka paling dulu. Namun itu aya kepekaan nangisna teh. Di pengajian kadang-kadang kami sarangan gampang nangis, batur nangis, ngiring nangis kan itu kada aya gitu ya. Jadi kabita meureun teh gitu. Sanesna nangis, kabita nangis. Mungkin ada aya kadang-kadang kabawakeun gitu ya. Nangis kabita. Kabita nangis. Wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Pak Tarusan itu Sama. kan orang yang memberikan hidangan kepada orang yang berpuasa itu mendapatkan pahala yang sama. Sama. Dupi ieu ge sami dipastikan sapertos keutamaan tadi anu mendapatkan hidangan dari surga, terus Allah akan membuka 30 pintu kebaikan dan menutup 30 pintu kejahatan. Mudah-mudahan Rasulullah midau man dalla ala khairin falahu mislu ajri fa'ilihi. Malahan anu nuduhkeun we. Nuduhkeun kana kasayan itu sami sareng pelaku kasayan. Pelaku kasayan tadi enta kacoceng margina kuno nuduhkeun tadi tenta. Jadi wateuh maksana. Mudah-mudahan. Maka pami urang untuk mampu dina hiji amal misalnya ya orang teh saya aya dukungan minimal lah gitu. Misalnya ya nak orang teh model kieu ayeuna. Misalnya hoyong pisan tadi mirengkeun anu hafal Quran. Hari orang ngapalkeun teh ayeuna hafal ke poho ya gitu ya. Kamari hilap ayeuna hilap geuna ayeuna hese di kan susah orang teh gitu ya. Nah orang teu gaduh kemampuan gitu mah jangan dukung anu hafal Quran gitu anu gitu. Maksudnya misalkan fasilitas ya sami kayak orang sareng ganjaran itu. Itu di Al-Qur'an di ayat 2 surat Al-Maidah sebab Allah ya namina ta'awun 'alal birri wat taqwa wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Seorang sunnah paminu kawanan mantong. Untuk ngiring ngabantos sebab mungkinna sami dosana kenging oke. Jadi maka istilahna kayak di Al-Qur'an wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Awal atana pisaina kena bakal kapendak amal akibat pada alif pada akbar sampai seperti darah istilahnya itu bakal kapendak. Maka sebesar darah kasayan oke orang teh pamita mampu orang teh bantos besaresna. Sekatan orang teh masuk ke itu karena pahalana teh. Pokoknya orang teh misalnya teh hafal mulai tadi Al-Qur'an, kan menghafalkan Quran misalnya ke orang di bantos gitu ya. Alhamdulillah. Jadi non bae fasilitasi bae tina kasayan insyaallah orang kebahagiaan tina pahalana gitu. Kata Rasulullah orang yang tidak akan busuk yaitu orang yang melahirkan dan meninggal pada hari Jumat. Pangitan eta dina posisi tungtung hirupna pangitan anu iman gitu. Entah sadayana anu Jumat pasti ieu janten ningali dina akhir hidupna heula gitu. Wallahu alam tapi upami anu pupus wengi atana pinten Jumat memang aya jaminan teh. Jaminan. Nah pali dia teh orang teh ningali takdir Allah teh iya non waib pisan teh. Sebab kadang-kadang perkiraan orang jalmina biasa-biasa tapi kok Allah ditakdirkan gitu. Itu kerasaan Allah bae eta. Terserah Allah sanes orang ngatur itu. Sangkaan orang wungkul meninggal. Jadi entong bahasa kieu teh. Sagitu-gituna saena gitu kasayanana. Jadi dibalik wae sagitu saena gitu gitu ya. Sagitu-gitu lah saena. Da Allah udah ngerasakeun gitu ya. Kapelihan dia urusan amal di mata orang teh. Teu kenging ngandulkeun amal urang teh gitu-gitu ngantosan ridho Allah masalahna, ngantosan ridho Allah Subhanahu wa taala. Mungkin katinggal ku urang jalmi ngalakukan kasayan paninggal urang, tapi kan nu nilai saektosna amal teh sanes urang. Nu nilai Allah segi keikhlasanana mungkin. Mungkin urang ngali jalmi amalna seueur tapi teu ikhlas menurut Allah. Ya kaya itu gitu ya. Maka langsung saya seueur tapi ikhlas. Tibatan nu sakede nu teu ikhlas gitu ya. Jadi akhirnya penting ikhlas gitulah gitu ya.
entah urusan masalah sekedik sarang sear gitu ya, tapi ikhlas anu paling penting dina ibadah teh paling ieu. Maka orang ningali jaminan gitu mah entos nurut bae nu ngijuanatan ke dinten Jumat jaminan gitu ya entos turun bae karena keterangan itu engke anu nantoskeun anak jaminan itu mah Allah Subhanahu wa taala terus sanes campur tangan orang gitu. Mata kurang tentong gampil nganilai jalmi teh sebab anu nganilai sajaktosna pamidina ibadah Allah Subhanahu wa taala. Kan seueur zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya golongan miskin nyebatkeun zahaba ahlud dusur bil ujur. Anu miskin teh enak, orang kaya itu banyak pahalanya kata orang miskin tuh. Jadi seolah-olah kekayaan teh tiasa ngaborong seueur pahala gitu. Enak kalau begitu kata orang kaya, miskin tuh kan Nabi itu. Dahaba ahlud dusur bil ujur. Enak orang kaya banyak pahalanya. Gimana kata Nabi? Mereka sholat seperti kami sholat, gitu ya. Mereka puasa seperti kami puasa. Tapi mereka bisa bersedekah yang kami tidak bisa, tidak mampu. Jadi ada alasannya itu orang miskin mengatakan orang yang kaya banyak pahalanya karena mereka tidak bisa melakukan kebaikan seperti yang dilakukan oleh orang kaya itu sedekah. Akhirnya apa kata Nabi? Dia inna likulli tasbihatun shadaqatun kama qila fi riwayah. Setiap kamu mengucapkan tasbih sama bernilai sedekah kata Nabi itu. Setiap kamu mengucapkan takbir sama juga bernilai sedekah. Begitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi akhirnya maksudna teh Allahu a'lam anu kaya kabeh benjokeun jelas tadi amal tadi. Tapi anu miskin oke kapasihan kabar gembira ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya akhirnya berlomba-lomba di kesayangan para sahabat. Pesimisnya. Entah aya pesimis zaman Nabi. Ya gaduh oke. Ayo orang kan pesimis, seorang pesimis orang. Sampai pesimis teh kadang-kadang luar perkiraan Nabi teh. Tajuk jeung nu haji bae cek saha itu. Ada yang begitu, naudzubillah. Kita teh ngadalilan malesna dirina teh. Jami ngadalilan asa bener model gitu padahal salah. Ya akhirnya paminut terang alias bodoh mah ya. Jangan minut terang teh kita teh rugi bae. Sebab engkena kerugianna dijian sorangan teh. Itu kan di mana dalilna model tadi? Kan teu aya milari di mana oge. Milari di Quran sampai hampir kiamat moal aya dalilna. Menurut perasaannya saja. Iya. Itu ngadalilan itu ambe asa ieu teh sah gitu ya, legal gitu ya. Padahal cariosan lepat ya teh. Jadi kelepatan dijadikan dalil ke manehna oge. Naudzubillah. Jadi udah berusahanya nu bodoh tuh. Wajib mencari ilmu. Batang kena jalmi nu terang oge sanes raos tang kena. Maka di Quran di surat Al-Mulk ditaros tang kena. Alam ya'tikum nadhir istilahnya ya. Aya nu ngagaingkeun teu bahala di dunia. Ditaros ke di Al-Quran. Kullama ulqiya fiha faujun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Qalu bala walakin kadzabna ya. Mohon bahala aya ngagaingkan ngan urang teh percaya bahala cenah gitu. Jadi engkena teh jalmi bodoh, jalmi anu di dunia oge misalnya bohong, itu di akhirat tuh taya bohong deui. Ahli neraka ge jujur engkena. Naudzubillah. Ngajawab. Maka engkena margina katingal siksaan Allah Subhanahu wa taala harayang balik ke alam dunia. Balik deui. Hoyong balik. Ya, istilahnya balik deui ke alam dunia gitu ya. Di Quran seorang ayat-ayatnya di antaranya surah Sajadah. Walau tara idil mujrimuna nakisu ruhusihim 'inda rabbihim. Terus membacakan Rabbana absarna wa sami'na farji'na amal salihan inna muqinun. Ya Allah, abdi ayeuna ya di akhirat cariosan jalmi anu teu taat ka Allah di dunia teh. Gusti ayeuna abdi tos ningali aya adab Allah, ningali mireng kita tengah guruhna adab Allah Subhanahu wa taala. Hoyong abdi diwangsulkeun ka alam dunia na amal solehan hoyong amal soleh gitu. Itu jalmi kafir kena disebutkan gitu. Naudzubillah min dzalik. Naudzubillah. Maka
dina cirina jalmi anu muttaqin nu pertama disebut alladzina yu'minuna bil waib, iman kana waib. Nah iman model kieu iman kana kabar-kabar anu ti Quran ti hadis ngeunaan akhirat itu kedah diimani orang sanaos urang teu can ningali ayeuna, teu can ningali. Itu namina ilmal yakin, namina ilmal yakin. Urang terang ya ilmu itu. Terang di mana? Itu tina keterangan Quran hadis. Sanaos urang teu can ningali. Upami rasa takut juga sama dengan mengimani, misalkan sanda kiamat teh kieu urang teh dina jiwa orang teh ngarosieun gitu eta. Pasti kayak jalmi anu gaduh keimanan teh aya resian kena khauf istilahnya. Khauf. Tapi khauf teu cukup, mungkinna upami aya jalmi oge sian teu cukup eta teh, tapi oge roja istilahnya gitu ya. Berharap. Tapi berharap sanes ngalamun. Upami berharap teh aya bukti usaha ya, kalau diharapkeun anak gitu. Hoyong panen aya misalna helak gitu ya. Aya itu nah. Tapi pami hoyong wungkul ngarep-ngarep itu tapi taya buktos itu namina takhayul namanya. Hayalan. Jadi beda hayalan sareng mengharap. Berangan-angan hayal. Biasanya setan salah sawiosna kena masuk ke jalmi nu berhayal. Menghayal gitu, masuk gitu. Jadi tara dibuktikan ku amal saya cukup karena hayalan baik. Maka di Al-Quran ayat setan ngejebak orang ku salapan cara, di antarana dugikan karena hayalan baik. Hayang salat bungi tapi hayang baik kan itu mah ente gitu ya. Hayang baik gitu ya. Alhamdulillah min istilahna hat fi umniyatihi. Dugikan karena angan-angan baik. Mungkin mun cair bade merek gitu ya. Hoyongna merek mun cair, terus cair beku deui gitu ya. Hoyong cair gitu ya. Kayak gitu terus kenyataan cair beku gitu ya. Bekukeun dengan rompet na kulkas itu ya. Itu berarti dugikan kan hayang bae. Itu setan menuju ke kelebatan setan teh. Yang begitu teh. Nauzubillah min dzalik. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala karena amal-amal saya urang mudah-mudahan seueur anu diselamatkan ku Allah Subhanahu wa taala, mugi seueur anu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala, anu diusahakan ikhlas urang sadaya, tapi kahade ikhlas teh tong dicarioskeun. Umumnya nama gampang eta teh, gampang rusakna amal teh ayeuna. Dina eta. Dina WA misalnya jam 2 tahajud misalnya. Alhamdulillah ayeuna jam 2 tahajud. Bebeja kalau sanes ada itu teh bisa ngirangan ganjaran bisa ngirangan ganjaran Pak Unan sangat coba perkawis puasa sunahnya kayak puasa Daud sareng puasa Senin Kamis karena kami puasa Daud berarti misalkan Senin pas puasa Daud itu bisa tapi Kamisnya nanti kan eta kumaha tingkatan atau nanti puasa wae Kamisna atau nanti kumaha pilih salah sawiosna bae jadi saya paling seueur mah ya Daud di mana paling seueur pilih saja salah sawiosna pilih wallahu a'lam Allah ketarasan sanes kita sholat duha kirang atas nanti sodako di tiap-tiap tulang rusuk kumaha teh oh di badan orang teh aya 360 persendian ya dia tangko lama itu tukang ngitangna kumaha kiana tukang itu teh urusan anatomi gitu istilahnya naon itu istilahnya anatomi ya anatomi di orang teh aya 360 persendian mungkin persendian ieu mungkin baik sangat mungkin pernah kan dosa persendian orang teh persendian orang teh gaduh dosa. Maka sholat duha salah sawios mangapana itu biasa ngalengitkeun dina dosa-dosa tina persendian orang. Itu disebut dina riwayat ku 2 rakaat sholat duha oge eta teh seolah-olah persendian orang sadayana teh tos kapasihan sedekah sapoe itu sadinten itu ya. Jadi sadinten itu seolah-olah orang teh nyedekahan ruas-ruas persendian-persendian orang. Jadi langsungnya namun tak sholat duha berarti tara disedekahan ya ke orang dina jalur sholat ya, dina jalur sholat gitu. Ruas-ruas orang wallahu a'lam.
Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala nampi amal-amal soleh orang, mudah-mudahan selalu kapanten ikhlas ke Allah Subhanahu wa taala. Nota ikhlasna mudah-mudahan dihampura ke Allah Subhanahu wa taala. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma ij'alna minal mukhlisin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbala. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.